Lo único que tienes es tiempo. ¿Te lo han dicho alguna vez? Pero déjame decirte que la idea del tiempo está repleta de trampas. Vivimos como si este fuera infinito, inmersos en una especie de carrera inventada para alcanzarlo todo, presos de nuestros pensamientos, tareas y expectativas para olvidarnos de que en realidad ese tiempo se nos escapa, que se acaba y nosotros con él. Así que acompáñame para que averiguemos juntos por qué siempre sentimos que nos falta el tiempo. No sé si ha sido porque hace unos meses me mudé al campo que desde entonces he sentido que me preocupaba cada vez menos por cumplir o no cumplir con las tareas en torno a mis trabajos. Me centré tanto en mantener la casa limpia para sentir paz a mi alrededor que en realidad me dejé llevar por la comodidad de no tener que pensar en crear absolutamente nada. Pero todos sabemos que dejar de crear y dejar de hacer aquello que nos gusta solo alimenta con el tiempo la pesada carga mental que arrastramos con cada pensamiento diario. Y la verdad es que ya estaba cansada de sentirme una negligente con todo aquello que realmente me importa y que sé que me gusta hacer, como hacer estos vídeos, porque este espacio que he creado contigo me permite tomarme el tiempo de experimentar mi vida y de fijarme en ella. Lo conseguí. Así que estos meses no solo había perdido la experiencia de subir estos vídeos, sino que además me había alejado de fijarme en mi propia vida. Porque pienso que de alguna manera crear y mantenernos activos nos acerca a nosotros mismos. Vamos, tú puedes, María. Vale, ok, vamos a descargar primero. Mira, teníamos alguna más cerca y yo complicándome la vida. Ups. Sí, al fin. Yo creo que vamos a empezar por lo fácil, que es alimentar al jengibre. Todos los días hay que echar una cucharada o dos de jengibre rallado con una cucharada de azúcar y 2 de agua. Creo que ese va a ser mi ejercicio hoy. Esta ha sido una de mis mayores obsesiones y ladronas del tiempo durante estos meses y muy necesario, debo decir. Estuve aprendiendo por mi cuenta cómo hacer fermentos y encurtidos y cómo preservar la comida en general. Fue como si me hubiese poseído una hormiga que solo piensa en llenar su despensa para el invierno. Y eso que no quiero ni pensar en el próximo invierno porque me aterra el frío que volveré a pasar en esta casa. Pero sé que lo quiera o no, el invierno va a llegar. La naturaleza está formada por obligatorios, por fases y ciclos que se respetan por encima de todo y que permiten que la vida siga existiendo. Y con nosotros pues sucede exactamente igual, aunque nos empeñemos en vivir bajo rutinas imperturbables. Esto me da que pensar que precisamente por esta rigidez sufrimos tanto si no podemos dar nuestro 100% todo el tiempo. Pero, como te decía, hay etapas llenas de movimiento, de pasión y de vida, y hay etapas en las que nuestro cuerpo, nuestro alrededor, nos pide bajar el ritmo, parar o cambiar. Y si no aceptamos esto, nos estaríamos engañando. Reflexionando sobre esto del tiempo, me di cuenta de que ocurre algo muy curioso. En la naturaleza no hay un tiempo exacto o universal. Digamos que cada ser tiene una especie de tiempo propio. A veces incluso en ese mismo ser, ese tiempo cambia. Habrá tiempos estables, como el que tarda la Tierra en girar alrededor del Sol, y habrá tiempos imperfectos o irregulares, como podría ser la luna de cada mujer.
A veces el tiempo y la naturaleza misma nos obliga a ir más rápido, como en verano, que todos los frutos salen a la vez y por tanto tenemos que consumir todo rápidamente y dedicarle más tiempo pues a conservar para el invierno, regar más y por más tiempo, quitar malas hierbas y en general tenemos que dar más de nuestro ser porque el huerto está dando más de él mismo. Que hacer rápido, comer rápido y mucho. ¡Qué rico! Yo sé que como sociedad nos hemos alejado bastante de estos ritmos y esperamos que todos los días del año sean exactamente iguales y bajo la misma rutina. Tratamos de unificar todo para hacernos la vida mucho más llevadera, pero ¿será que por eso nos quemamos tan pronto? Porque no podemos llevar todo el tiempo el mismo ritmo, porque tras cada verano llega el otoño y el invierno. Así que intento no esperar de mí misma siempre una productividad implacable, sino que intento aceptar que soy un ser vivo y que habrá temporadas en las que simplemente voy a parar. E imagino que es así como nos recargamos para volver distintos, con otra visión y haciendo las cosas con una nueva energía y una nueva chispa, ¿no? Te presento uno de mis juguetes favoritos, mi deshidratador solar. Hace unos años me lo diseñé y construí y admito que me lo inventé por completo, pero funciona y es genial. No te imaginas lo divertido que es saber que tengo todas las posibilidades que mi mente creativa quiera imaginar para deshidratar todo. Ya os iré enseñando mis inventos, pero creo que este es el más útil de todos los que tengo. Algo que no me gusta nada del invierno, entre muchas otras cosas, es que el deshidratador pues no funciona muy bien. Pero ahora que tenemos muchas horas de un sol muy fuerte, me encanta desempolvarlo y la verdad es que cada año tiendo a obsesionarme por una temporada y empiezo a deshidratar todo lo que encuentro por el camino. Y este año pues quise hacerle unos arreglos y cambié la bandeja de fibra, que en esencia era plástico, por una de acero inoxidable que es mucho más sana. Y tenía tal urgencia por hacerlo que no me importó que se hiciera de noche o que corriese un viento bastante incómodo e insoportable, porque me moví por la ilusión. Estaba muy emocionada por empezar a deshidratar pronto y no podía esperar un día más. Y esto me hace pensar que no hay tiempo cuando algo nos mueve con tanta intensidad. No se nos ocurre siquiera una excusa para evitar hacer lo que deseamos hacer, porque de alguna manera el tiempo se vuelve invisible en ese momento. De repente no hay un tiempo correcto o incorrecto, simplemente actuamos sin sobrepensar. Porque lo hagamos hoy, mañana o el año que viene, el tiempo seguirá pasando al mismo ritmo. Al final es todo mental, hacer o no hacer, ahora o luego, es cosa nuestra. Al final somos nosotros los que nos hemos inventado la noción del tiempo y hemos tratado de determinar cuánto debería durar o tardar algo. Pero esto es un poco antinatural, ¿no creéis? Yo la verdad es que no soy muy buena con el tema de la organización, de llevar una agenda, de hacer todo en tiempos determinados y fijos. Y aunque he intentado mucho mejorar esto, la verdad es que no me molesta. Creo que voy haciendo y actuando según mi cuerpo lo siente y así es como me siento mucho más coherente y respetuosa conmigo misma.
¡Tachán! Lo de deshidratar setas al final funcionó. Pensé que el sol no tendría la potencia suficiente, pero definitivamente lo subestimé. Si tuviese mucho más sitio de almacenamiento, creo que tendría cientos de botes y no volvería a pisar un supermercado en meses. Otro de los fermentos que más amo hacer es la col fermentada o chucrut. Suelo hacerlo cada año cuando aún hace frío, pero esta primavera se me antojó y probé a mezclar una col con remolacha del huerto. Y la verdad es que salió genial, y acabé comiendo col fermentada en cada una de mis comidas. Pero antes quería darte unos pequeños trucos que me han servido mucho para hacer chucrut y que salga bien. Así que siempre recuerda añadir un 2,5% de sal según el peso del vegetal ya cortado, es decir, el peso de la col más la remolacha. Amasa todo hasta que salga líquido y déjalo reposar 30 minutos para que expulse más líquido aún. Al meterlo en el bote, aplasta bien para que no quede aire y cúbrelo con el líquido para que no quede nada sólido flotando. Y además trata de llenar el bote hasta el cuello, si no quedará mucho aire dentro, o si lo llenas hasta el borde se desbordará en la fermentación. Y listo, con estos trucos te aseguro que serás un maestro chucrutero. ¡Chan, chan, chan! A ver, esto va a ser un desastre. Para empezar, porque no puedo abrir bote. Puede entrar alguien a ayudarme a abrir un bote. El abridor de botes. Gracias, abre botellas. ¡Oh, no! He cometido un error. Empezamos de nuevo. ¿Será suficiente? Es que hay mucha cosa aquí dentro, pero realmente no hay tanto líquido. ¿Estás preparado para probar mi medicina? Verá. Qué pezzi huele eso. Qué Tiene un huelada. color precioso. Tú primero. Huele Mira, como con- mayonesa mezclada con ajo. Hay que beberlo entero. Joder, pero a ver tú. Que está malísimo, tío. Que parece una salsa o algo. Eso no está para beberlo directamente. Sabe a salsa. Hay que hacerlo por el bien de tu sistema inmunológico. Sí. Pues yo me cuido del sistema de otra manera, pero sí, no. Es la mejor forma de cuidarse del sistema inmunológico. Luego te queda un aliento. Ya, que- ¡Oh! Luego te queda No, un tío, que yo voy a aliento. trabajar. Yo voy a entrar a trabajar también. Ay, Dios mío. Vamos a tener un buen turno de trabajo. Dios mío. Creo que fue en la última Navidad cuando el tío de David me regaló 2 trozos de ámbar y estamos a mediados de año y yo todavía no he hecho nada con ellos. Y eso que llevaba años soñando con tener un colgante de ámbar, pero a veces se nos cumplen los deseos, la situación es perfecta y aún así seguimos aplazando el actuar. Es como si quisiéramos que todo se dé fácil, como si tomar acción diese tanta pereza que incluso los sueños se vuelven algo desplazable. Y la verdad es que yo amo el ámbar, porque en realidad es sangre de árbol fosilizada y me parece algo mágico y que de alguna forma representa mi amor por los árboles, por lo que no era algo que yo quisiera desplazar.
Creo que el día que grabé esto tuve una pequeña urgencia por tener colgantes que me pudieran representar y por eso acabé haciendo 2 al mismo tiempo. Y vale, ahora no te rías, pero este otro lo hice con la última muela del juicio que me sacaron. El maxilofacial estaba tan emocionado con la belleza de mi muela que me la preparó en un sobre y me animó a quedármela. Y diría que me contagió su entusiasmo porque llegué a casa corriendo, buscando el mejor método para limpiarla bien y preguntándome cómo diantres iba a atar esa muela en una especie de cuerdecita o colgante para que no se caiga o se pierda. Creo que pasé 2 días atándola y deshaciendo los nudos hasta que di con el método. Así que si alguien lo necesita, que me lo deje en comentarios y haré mi mejor esfuerzo por describir el método exacto. Hace unas semanas empecé un proyecto que grabé para compartírtelo, pero no me acordé de que no puedo enseñarlo hasta que la organización que me lo pidió pues lo publique. Así que te va a tocar esperar un poquito, pero te prometo que merecerá la pena. La verdad es que este dibujo me ha desbloqueado un poco y ha hecho que vuelva a confiar en mi trabajo. Además, esto que te voy a decir va a sonar un poco raro, pero aunque haya pasado un tiempo sin dibujar apenas, cuando volví a hacerlo de alguna manera había mejorado. Siento que poco a poco mis ilustraciones se ven mucho más bonitas y admito que me hacen sentir cada vez más orgullosa. Esto me hace pensar que a veces no necesitamos practicar muchísimo para mejorar, sino tomar una distancia y darnos un tiempo. ¡Madre mía! ¡Wow! ¿Cómo se ha criado tan grande? Una familia. Lo siento. Necesito el tomatito. ¡Qué remolacha! Enorme, ¿no? En general son todas bastante grandes. Pero la verdad que las remolachas son muy agradecidas. Creo que vamos a dejar algunas que sigan creciendo. Pero... Mirad, así se ven las uvas cuando son bebés. Son muy adorables, ¿verdad? Muy pequeñitas todavía. Así que este verano vamos a tener un montón de uvas. Espero que hayas disfrutado de observar un poco mi vida a través de esta pequeña ventana y gracias por esperarme, por estar aquí cuando yo lo estoy, por darme el tiempo que necesito y por no esperar de mí nada que sea rígido, perfecto y puntual, porque nos estaríamos engañando. Ni siquiera nuestras vidas son tan rígidas y por tanto no podría entregarte algo realista. Así que gracias por acompañarme en esta aventura con tanta paciencia y amor. Nos vemos en un próximo vídeo que seguramente saldrá un poco antes de lo que crees. ¡Adiós!